Аҿар ргәеисырҭа Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет арҵаҩцәеи астудентцәеи Аԥсны еиԥш уи аамҭазгьы аҵараиурҭа ахьӡ акыр иҭыргахьеит. Араҟа дхәыҷны ауниверситет аҿы аҵара зҵуа, нас испециалистны иҭыҵуеит. Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет апресс-маҵзура атрадициа бзиақәа ихаҳауа ишәыдаагалоит астуденттә ԥсҭазаара, аспорт, аҟазара ирыдҳәалоу аҿар ирызку арубрика ҿыц «Аҟыбаҩ ҷыда». Аиҭагара жәытәнатә аахыс иҟан, ҩ-жәларык еигәылацәазар, урҭ еимадазарц азы аиҭагаҩ рхы дадырхәоит. Иахьатәи ҳанҵамҭаҿы зыӡбахә ҳамоу аҭыԥҳа лнапы алакуп аиҭагаратә ус. Абар, уажәшьҭа хышықәса ҵуеит Сариа Касланӡиаԥҳа Аԥснытәи аҳәынҭқарратә ҵараиурҭа афилологиатә факультет аиҭагареи атеориа, акультурабжьаратә коммуникациа азанааҭ ала аҵара лҵоижьҭеи. Сариа лажәақәа рыла, атекст аиҭагара уҽагәылахаланы уаҿызароуп. Атекст аҵакы шаҟа иуадаҩу, ган рацәала иеибарку еиԥш, аиҭагарагьы уадаҩхоит. Раԥхьаӡа аиҭагара саналага, аиашазы, ааи, ицәгьан, избанзар, аиҭага снапы аналаскыз ауниверситет аҿоуп, уи иара иамоуп аԥҟарақәа, иара иашан ишԥеиҭагатәу, уи зегьы уҵоит, ааи, аха иара апрактика еиҳа ирацәаны иуҭахуп. Исцәыцәгьан, аха исыцхрааз иара абри аԥсуа бызшәеи аурыс бызшәеи, еиҳараӡак урҭ рыла сахьцәажәо ауп, убригьы ахьсыцхрааз. Иак сықәымҿиазаргьы, исзеиҭамгазаргьы, абри зысҭахыз сзалагеи, убри ус исҳәаӡом, иҟоуп ирацәаны атекстқәа, еиҳараӡак азиндырратә текстқәа, аҩныҟатәи адҵа анҳалҭак, абри сҭахуп еиҭазгарц анысҳәа, аха исцәыцәгьоуп, избанзар еиқәсыршәо сҳәоуқәа ԥсышәала ицәажәаӡом. Изгоит даҽа текстк, уи еиҭазгоит, аха уеизгьы егьи текстк ахь схынҳәуеит. Ианысзеиҭамгалак, сырҵаҩы илсырбоит, акурси ҳареи ҳаицхырааны абри дасу ишԥаҟаиҵоз, убри ииашаҵәҟьаны ԥсышәала ицәажәаны иҟаҳҵартә еиԥш, аус еицаауеит сҩызцәеи ҳарҵаҩи. Сара исҭахуп знык снапы аласкызар, знык садтәалазар, убри инагӡаны аус адызуларц, избанзар акы сахнагар ауеит. Убри нас гәхьаас исымоуп, уаха санышьҭалакгьы абри сзеиҭамгаӡеит ҳәагьы саназхәыцуа даара ирацәоуп. Убри азы знык аиҭага снапы аналасклак, ианазысклак, убри изгаз аҵыхәтәаны еиҭазгаанӡа аԥсшьарахь схы сырхаӡом уиаҟара. Аҭыԥҳа лбаҩхатәра ахыҵхырҭа абиԥарала иаауеит, уи диит аҟазара злоу аҭаацәараҿы. Сариа лҭаацәа илызнаргоз алитературахь абзиабара лара ирыцҵо даауеит иахьагьы. Сара сабду, уи иаҳәшьеиҳаб, саб, сашьеиҵбы асахьаркыратә литература рнапы алакуп, дара ирыҩуеит зымҽхак ҭбам, прозоума, ма поезиоума, убри ргәы рыԥханы, уимоу ҳара шьҭрала убри ҳадуп сҳәар алшоит. Аха ажәеинраалақәа рыҩра, ма прозоума акы ахәыцра, аԥҵара, сара уи сықәымҿиаӡеит. Ажәеинраалақәа иԥшӡаны срыԥхьон ашкол аҿы, актәи аҭыԥқәа згон, аха апоезиа аҩра, уимоу иара аиҭагара снапы аласкӡом, избанзар апоезиа аиҭагара унапы алаукуазар, уара ажәеинраалақәа уҩлароуп, избанзар иара аиҿартәышьа, иара иамоу, иара аԥҟарақәа зегьы дырны, иашьашәалоу аҵакы шҵаку, арифмагьы аритмгьы мырӡӡакәа убас еиҭаугароуп. Сариа иаҳзеиҭалҳәеит атекстқәа аус шрыдылуло, насгьы уи аан илызцәырҵуа ауадаҩрақәа. Аиҭагараан апроблемақәа даараӡа ирацәоуп, избанзар, иаҳҳәап, абыржәы аурысшәа аҟынтәи аԥсшәахь еиҭоугозар, иҟоуп аҭагылазаашьақәа иара аҳәоу, ма ажәа еицааира иара ишаҳәоу, ишаҳәаҵәҟьо ианузеиҭамго, иара аҵакы еиҭаугараны ианыҟоу. Избанзар, аԥсуа бызшәа, ҳара ҳаԥсуа бызшәа убри аҟара ибеиоуп, аурыс бызшәаҿы ҳәоула акы ҳҳәарц ҳалшоит, аԥсуа бызшәаҿы жәакала ианаҳҳәогьы ыҟоуп. Убри азыҳәаны иара аҵакы бзианы уазхәыцны, аҵакы иашьашәало, алитературатә норма иақәшәо убас еиҭаугароуп. Арҿиаҩы изы ихымԥадатәиуп аԥсабареи иареи реимадара. Уи агәеисыбжь ацхыраара инаҭоит иҟазаратә мҩахәасҭаҿы. Уи аамҭазы лхәыцрақәа илызцәырнаго ацәаныррақәа аус здылуло атекстқәа рҿы илыхоит. Аҭыԥҳа лҵара инамаданы фышықәса рыҩныҵҟа амодельтә агентраҿы аус луан. Уи аамҭа иалагӡаны лара илыман ааԥхьара еиуеиԥшым аӡыргареи амода арбаратә усмҩаԥгатәқәеи рахь ааԥхьара. Сара схәыҷы аахижьҭеи бзиа избон абас телехәаԥшрала еиуеиԥшым апоказқәа рыхәаԥшра, аӡӷабцәа убырҭ рҭыхымҭақәа. По интернет аҿы ауп иахьызбаз абас акастинг ҟалоит ҳәа. Усҟан 13 шықәса ракәын исхыҵуаз, сҭаацәагьы изларузгьы сыздырам, аха сцеит сахьнеиз, сыргәаԥхеит, сагьрыдыркылеит. Уи ашьҭахь амодельтә агентраҿы аус зуан. Сариа аиҭагаратә ус инаваргаланы аспортгьы дазҿлымҳауп, хаҭала анапылампыл. 10 шықәса ҵуеит аҭыԥҳа анапылампыл лнапы алакуеижьҭеи. Ари аспорт хкы аҿы илоухьоу аԥхьахәқәа маҷым. Аџьабаа бзабаа ацуп, ари ажәаԥҟа Сариагьы дақәшаҳаҭуп, лара иреиҳау лыгәҭакқәа иреиуоуп лылшарақәа реизырҳара, иалылхыз лзанааҭи лнапы злаку ауси, ҳәарада, иацылҵарц лгәы иҭоуп. Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет апресс-маҵзуреи адырраҭара «Шьыжьбзиа, Аԥсынтәыла» аредакциеи Ванда Хагәышь, Џьамбул Чхапелиа.